Joto Tripura ni takhuk tei bukhuk songno haino hai live o ma phaio ang, Pradip Debbarma, Kerala Tripura People Foundation ni President, tabuk oro dead body kaisa twijak chini takhuk Rabi Debbarma ni Khowai ni, bo miya oro suicide wngwi phaikha. Hingkhe chwng tabuk bini dead body no Tripura haste o rohornani hwnwi chwng chini team jotono sokpailaijak oro, Kerala Tripura jotono sokpailaijak, hingkhe chwng tabuk jotono mililaiwi chwng bini takhuk Robini dead body no rohornai, hingkhe bini logi o tongo bini dara, apon bini dara oro tongo logi o. Hingkhe ang abono Tripura hasteni lukurokno jotono thangwi ma koio, chini takhuk Robino chwng dead body rohornani bagwi chwng tabuk above 20,000 rang sokgwi tongo. Hingkhe je chubana muchungnai lukurok, maya gwnang lukurok kisa misa chubalaiwi mankhe belai khe chanai, hingkhe chubana muchung khe je chubana muchungnai rok Tripura People Foundation ni scanner rijak tongnai chini o video o, aro kisa je rwna muchungnai rok khe belai khe chanai. Hingkhe khe ang obo bo koina muchungo joto phatar haste o tongnai chini Tiprasa rokno obo koina muchungo chwng tini chini takhuk Robi song bo kwrwi chwng thwilaimani thanglaimani. Chini je team ni borok rok khobor manwi se chwng khobor manlaio. Hingkhe ang obono koinai joto nini Kerala hindi Hyderabad, Bangalore nini joto state o phano tongdi chini Tiprasa rok har monthly donation rwi maya phano chwng kisa misa chwng group o tongna twi khe group ni lab wngya na twi khe hai khe se chwng Tiprasa bai Tiprasa chwng kaisa ni kaisa problem wngkha khe chwng chubachu khlai manlainani. Hai khe group o kwrwi hingkha khe chwng chubachu khlai manlai wngnai ar tei kaisa hingkha khe har monthly Bangalore, Hyderabad, Chennai, Kerala. Je janjer state o tongnai rok janjer cashier naro har monthly donation rwlai thang manlai khe belai khe chanai. Hingkhe omo hai problem phaiphuru hingkhe chwng chini donation ni rang no chwng contribution khlai chwng bono chubachu khlai rohor mana twi. Hingkhe khe sudu chwng tabuk uansugwi naikha khe chwng tabuk chini thani phan kwrwi. Chwng chirik chirigwi ma salaio lukurokni thani Facebook nini YouTube rogo chwng rima rwlai chwng omo donation ni, donation sanani bagwi chwng haini bagwino ang jotoni thani ni koinai chwng har monthly donation rwlai thanglai kha khe belai khe chanai. Sudu only phatar haste o tongnai rok simi ya, Tripura haste o tongnai rok har para para nini chokdiri hindi nini para ni okra chakra rok om hai khe swrwngthai khlai chini o donation haino. Hingkhe khe para ni okra chakra rokno bo ang koinai, phatar haste o chwng keboni ba bwsa thwio, keboni ba bwchamarwi thwio, keboni ba buprang phan thwikha, nokni borok thwikha khe chwng para o bo chwng ekota gwnang hingkha khe le chwng chubachu, donation har monthly contribution khanglaijak hingkha khe chwng a contribution o para ni borok bo kisa misa rohorlai mankha khe belai khe chao. Hingkhe chwng tabuk uansugwi naikha khe chwng Tripura People Foundation ni chini director Da Dinesh Debbarma boni chati omung bai se chwng tabuk kwthwi rohornani chwng sombhob wngo. Bo emon babe khe team khulogwi rikha chwngno nini Hyderabad hindi, Bangalore, Chennai, bo omo hai khe team khulok ya hwnkhe chwng kaisa ni kaisa problem rok hwnkhe chwng sai se manlai glak kamo. Belai belai khe hambai yapharna muchungo chini Tripura People Foundation ni director no. Haini bagwino ang phatar haste o tongnai rok bo haino chini Tripura People Foundation ni director no simi nasigwi ta tonglai di. Jotono kisa para tongnai rok bo kisa support khlai lai khe belai khe chanai. Chwng tabuk phatar haste o tongnai rok monthly fees khanglaiwi donation khlaiwi chwng chubachu khlai lai hai kheno para tongnai rok bo omo hai khe nangma sumui khe chwng manna twi khlaiwi. Hambai.